Costa Rica Yağmur Ormanı Santa Elena'dan herkese merhabalar. Şu an bir yağmur ormanının içerisinde tek başıma 3,5 saat boyunca yürüyeceğim. En zor yolu seçtim. Bunu başaracağım. Bakalım beni neler bekliyor. Gerçekten inanılmaz bir yağmur ormanı burası. Girişi ücretli ama sonuna kadar hak ediyor. Hayatımda böyle güzel bir orman görmedim. Hayatımda hiç yağmur ormanı görmemiştim. Şu an yapılması gerekenlere bir tik daha atmış bulunuyorum. Bayıldım. Çok güzel. Binlerce bitki çeşidi var ve her an yağmur yağabilir. Her an sırılsıklam olabilir. Şu an güzel gidiyor. Yarım saatlik yolculuğum ve herhangi bir sıkıntı olmadı. Ağaca bakar mısınız? Ya bakın. Mantar mı onlar? İçerisinde çok küçük minnak mantarlar var. O kadar mutluyum ki şu an burada olduğum için. Bakalım yol beni nereye götürecek? 3,5 saat diyor. Her an yağmur da yağabilir. Allah'tan tedbirli geldim ama tuvalet konusunu nasıl yapacağız bilemiyorum. Bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Çok güzel. Allah'ım. Hayvanlar var mı bilmiyorum açıkçası. Kuşlar var. Ama diğer maymun olsun, diğer hayvan türleri var mı bilmiyorum. Zaten patika var. Patikaya gittiğin zaman bütün her şeyi görebilirsin diye düşünüyorum. Eğer patikayı şaşarsak zaten bilmiyorum, kaybolabilirim burada. Girişte de zaten isimleri alıyorlar. Herhalde kaybolursa falan, geri dönmezse aramaya falan çıkıyor olabilirler. İsim soyisim, kaldığı otel bilgilerini alıyorlar. Benim gibi böyle deliler, tek gelen deliler ormanda kaybolursa, hani yağmur ormanında çıkıp arıyorlar sanırım. Umarım kaybolmam diyorum. Patikayı takip edersem kaybolacağımı düşünmüyorum. Benden başka kimse yok. Herkes diğer daha yakın olan 45 dakikalık, işte 1,5 saatlik olan rotaları seçtiler. Ben şu an aman tanrım, yağmur ormanında 3,5 saatlik bir yolum var ve tek başımayım. Arkadaşlar, şu an yürümeye devam ediyorum. Yaklaşık bir 20 dakika geçti. Tuhaf sesler duymaya başladım. Bir de bir şey keşfettim. Ya demin oluyordu. Kuşlar ötüyordu. Oha! Bu yolu nasıl gideceğim? İnanamıyorum. Siz benim yerimde olsaydınız bir yağmur ormanını tek başına yürür müydünüz? Yorumlara bekliyorum cevabınızı. Arada böyle kıpırtılar falan duyuyorum. Tırsıyorum. Keşke girişte sorsaydım. Hayvan var mı içeride diye. Abi İngilizce bilmiyorlar ki. Bana diyor İngilizcesini QR kodundan bak. Ya internetim yok. En iyisi dedim ya, yürü ya kulum. Seni kim tutar?
En zor yolu seç, yürü. Allah. Şimdi biraz da size etrafın manzarasını göstereceğim. Hadi bakalım nasıl. Bak bak. Hello. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, yavaş yavaş parkın sonuna doğru geliyorum. Tüm patikaları dolaşmam yaklaşık 4 saatimi aldı. Burası harika bir yağmur ormanı. Costa Rica'ya gelirseniz buraya uğramadan sakın geri dönmeyin diyorum. Bu videom bu kadardı. Bir sonraki çılgın maceralarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.